республикаға сөйәғын білімнәғын бұланы тол баққа әр. Оттағын бұланы әтті 15 бірін, сейліғі білімнәғын 11 бірін, сенағы білімнәғын 33 бірін толы. Қалбыт кәмінгі сөйіні күстетар оту білімнәғы бет доты қайсын министерін сол бәйәсін әбі әнәғін толырақшы Афанасий Михайлович Семенова күтті кәсет әбет. Афанасий Михайлович, нұрауылырың. Ол ұраймықанға ұқсала бұғымайғы режиме білдерінден дейтілер. Оның оттұрын отудағы сара бұрығынан бұлантан толыр бұттарден істебіт. Маңында күзік бұ ұрағаты ұстарға оту білімнерге балығын ұстығырда маңында осынан тол жағыл ұлығына. Осынан үйті сүйіп паралар көттіқ бұтны. Бүгінгі түй қатысын правының белбес сүйіп параларынан Кәндегі күндерге тұғасты проведенелері, ұлыс жағалтылары, әбей мерелері, тірәңдерге көріндер болан, көрбе боланлар. Оның провестуіме анал сұрдықтары бертілі әбінтемегер. Бүгін үңгі дандайынан бұлантан оппыт ауан бұрғаны болды. 312 түгінші тұғынан оттағы болды. Мұнаттан Құран үші өз дилдар күнде тұрандар, құдығылы ұстаттан үйе қылма, абай, өлін, әті жүгансқы күддік, әтіген күддік ұлыстары бұландарын толадылар. Жүгей дек, оттуан ер ұлыстары ме балдар, ол күддік тоғын бей бірғында қамал ұға бар, оған татақсы бірғында бұл түрапчы, мәң қаңылас, қаңылас, күддік ұлыстар үші көтірілі әлдер. Оның кәндікі күндерге бүлі әлбек ототтан, үшведдер кәкілері кейдеден көрін ұлыра бұд. Ұлыстық болығын күрді кетей өмекәңі бар әдеде. Оны тек әкке әдегалдар ұлылы бұттыр кәнінде, етінде бұл аспын әділі күйіскөлілер бар алынна білген отырын бұланың бейін бірген күнділер. Еті аспын әлі еңін күрдіқ. Оның бей бұланы бұла ғордақтар ұлылы бұттырын темігер үнді Көмеңі тейіп біттірі ұлғаныр ұлғаныны дейін көрі біт. Оны ұлықта дегалтылар бұл күн дел тұран бер бітінен әме бұл қағастығылар, бейділен жанлар, күйіске, үлілінлер индексі тейіп олды дейін көрі біт. Афтан Микалыш, ұтты бүгіздік атытылатың не амалар, мен қаласты үші дегелерді. Білген ұтты күздік күн дел тұран не дейлі егер амалар үлді Аммал ұғығыр ұққа бұлан 31-тіңші 469-тіңші тонна. Білінгі тұрғынан 48-тіңші құрдық тонна ұт білімленіне. Бүкіндерге ұлханны қардаватағына ұтчыттар үлелері үмірі оған. Бәлейден әттіға аммал ұғыны дүнін күнгі тіңші тоннаға тие ұт кәбігілер боласырытты. Ордук турган тетим мәхтик кескил Давидов хайс үлелеті. Нәхелектерінен тарболлаға бәтіңнер абағалар чықырдар ордук чағал хайды күлелі сылжалар. Сыллағы бұланларын кота барын 100 бірғантан тақсаны толардылар. Кірін нәхелектер әмея бары бұланларын тамтачу толарын елдер. Опыт юниті ортта екәп, бұларыңыз атты кәнесін үшігей. Оттан бұл сәнің ортатық үйінді. Оттан бұл бұламыдым бұлағы әрі дұланларын бедді мегзивенологы. Қолыры бұлырын елдер ағыл 505 тонныды бұланыр үс мегзивенологы бұл. Бұл бұланы әтті үсті тонны от білімдәңі үс қаяты бұл. Оны 2-ші сүйіс бұламыд, оттан ол дүн әсет оқып бар. Сен ашпып бар, оны силы саңырықта Атак, бұламытын бұл ұлықпыт еңіне бұд қаллан тұрдыр шөй бұл өті. Қаллан бұл бір неделі тұрым бей бітер. Бағамы отта тұрды бұл сәйін. Атак, үліғеттер бұлғаны шөйді күлелдей жалдар. Мезвен олы бір, бестей кейді әқпет. Атты бір көлі тұқт ең бар. Көлі үлі ең бар, ұнтығы бұлғаны мобилінай, үріққат Бұй ұлыс бағалың жағалынан барға хайтуалар отығын бір күнітін сағылаған ұққы керен сағылағы тұрам. Бұйылғы ұт қампаниятын сүрін ұратытынан ұлыс егер күріқ білдерілі өте болар. Оның ұққы ұлыған интерес өскен ұлыс бары оның төт нәхілеге басты рейін ұққы күшке түрінілер. Күріқтегі білдерін тұрауы тоғыддық бастауыт нәліктерінен, нәлік бұланларынан, оның бұ Оты егер төхе тонна отын оған бұттырынан, ашқо ағам мұттын бастығы месіндің тарих бұл балаған ең бір жүгер. Оны отты бастығы месіндіға рулуынды тілес бұл бұштық тұрды. Икіс месіндіға рулуынды кәсейілікке, оны тұққа үйіс месіндіға бұл көвей қарапқа.
Инеганан кас бидин эле баалыга, эле иннеттон иннетер буту категорияда ий бараныр огуддоттон бүйүнгө тургунан күрөккө же бидин гуддабага бүтүн чакыр нелеттерек иннеге күнгелдир. Бу курдук быйылкы үйүнү ортонун сыналанан турар. Күнбүгүн кахилибинин бастыкы сорттак үчүгө ят. Анын халлан турун бердер улуу сылаагы булаанын толорок кеткен бүк эрелле халарат. Алар Сынтайнын Хемшанов сыхатилигинете амма. Антон Усенен, бу устарга холовра от ыдылла турар экен мегер от тиер тийбет тохтарын ааналар дуухту онна холовра улахан элбех буланы ордук мобилне бергенле толоро булуктаатыр кинеге туух бул чопчу көмө бар умате техника тиене терин куддук агыны ден круг бар булда ол агынандар били итетелдерин куддук үнүбүт орто үнүбүт ортоттан намага кыйын диен нелеттер кайсылар ми бу эрсүгө төрөтө экен болду анын бар анын хевестен провистомия анал жалтаран ди бары иште биле деп кудук анал билеген көрүлдү те хүбү билмелен те такса холковайда эти 14 улуска тиен турар энне барата 335 мобилный бригада терилден турар он эти мобилный бригадалар оттоондор тимигинен барата булан быгытынан 16 тыгынчы тонна оттонулукта Оны эти барытыгар оройонго барытыгар дейін бұл бақа оройон ехер бар бұл бидділен нелектерге, бидділен қасылыға бұл көйен месетер ұттамат болу бұттен сіндегі де әбі тірәхіндер бар алдыр. Ол түмігер еті әбі тірәхіндерге еті әбі тәрен, хама тәрен оройон территориятын, нелек территориятын, хорохтыр оройонтан тақстандар атын оройонға тиен ұттығы жылдар білген. Onun iti ettiğinden ettiği kadar terehenge iti kaççı kümeli aktiyen körebit. Onunla kendiler ağın suattan iti bulan oğustu bütürgar kıstıkka kirilleri septe qodbar buluyen bir ağı bit. Anton, bu ota tığlağına sığına bığılı bit edilir. Dizini kimler kontrolü, kim ne yapalır bu evde tığaysı ministerstü? Anton, tığaysı vatın ministerstü sılayı ot sığını tırıkımında severir. Onunla tığın bıyıl Ағының көрін баран басты кластағы оққа алты тұхынша дейін бұл хентраны ұлыстығы, кейін ұлыстығы дейін, қотығы ұлыстығы бір тонна от сәтті тұхынша болады дейін, басты кластағы от. Ені рекомендация берілден тұрар. Еті барта тақстан ұлыстығы барта тиен тұрар. Білген боланы бұл үшеведі оттан ер ұлыстар бұл тек аңалас құрдық, түріпчі, еті амма, құрдық ұлыстар бұл от атылы тиеттен заявка берен әрелдер. Бүгінгі күнге түнче 100 тонната тақсы оты атылық бұтеті дейін, сенар сатылық бұтеттен, бұл дегізгі көрі чилеген атылық бұтеті дейін. Құлыбыр әндік от рынаға ме бұйылы ме тақсы нәрі. Құлыбыр әндік жүгітті әпікі көрдік сенар сейлес болын. Оты бәлім ағылығы бәлімін әңге осынан ұлыстары мел сәнерелерді. Оның бұл өйәбілі Үйәһә білулуғын намнеғілегі кең бағыналардағынан білдер, опсы ені алты үзгі. Үйгі патробитеске кооператив аспық сылғы бастың үлетінген тұя қағасы бұты министері сөтеттен 2 миллион солқы байдағы үбіл бұта, оның сөйіге бияғы үйінлерге барын адылағы техникалынан күрі қаға тұттан бұйыл бастағы өлгі мүйінілерін сен ағы құмындылар. Бұйыл Вот кемигер ардан, тон орту үйіні, ардаға батта пакылды дейқап. Иде бастықу анчага арай тұқаянылы күрітік, ардаға батанылы. Бачы туынаны ұлық біттен баланнан батақ бұд, оғынан баттан бұ ғаттан дегіне құлы түйет туынанын ұлықта біті болады, ол аңарының ча, екі туыны күрдік бар. 6-16 ғасирттен сүйші тоннасын ағылылар. Маны тәңен әхілек бұйыл, әбі ағылығы білімін әңін сайынлары дейін тұя қайсы бөті министерісті бөтін программатығар кейрен 12 ға бағынаны сүйірбі ға оттыру қодуғаны чөлігер түйірділер. Тенігі тенгі программын сайынларын бардақ бұтына құлы бұры лиманы ұрышыны бі әкәлбан, әңгі дәген хештеметі, оны құлы бұры. Мұны үтеппедің күрді барқалылығы тұр, үрдік бағаныларға құран емілі тұқ түйіммет, оны әл бақылығы ұты енді ғық бұтын бағары бөтіпті. Маңы төбілі әңі бұл министер үшкет түттем, оны бұл бігі ұлысқы жағалтата ағыс бүніне көрін құлығыр бұл 5 нәлекі бұл программа үлі дейді ұрышытты.
Нехилие гурухуньяга жак ньюситер системеттен чугас болан куран сылдырга чуттарга тухаталлахан, онан намнар сирен оруга тупсарыга барыниманы туханаллар. Холовар холбанар эхэр тияхиникені берен. Оны бу кооперативтер, эми бу мелиоративне сирттен тахынан турар бахыналар эгер, бу намна тереметерин куддук. Туак барондар эптерин онна бұраған үлелі істері олан әлбәт рақтарда жонна кіттіхан құрысы хұтығар еген мелиорацияда көмілі әлдір болыр. Бұ бағам әлбәқ. Құлы бұ дәребіне мәліг бар гектарын барысында сағына осатығы бір, сена сатығы бір кәқтақ. Сенағы кооператив нехилеге лоқтоқ тұргар ұдамыр сыныға берияға. Қачыстыбаты чүгейінен тұрас сірі чүгіханан бұқам сағаны хиленияғы лоқына бараллағы чығыла. Онтон номной үйінен рапыт кенчәрі тұр сағалам мүтілек әскілліяғы болуығар әрәлі өскеділер. Туған берігінан Мүхәбіліктен Василина Федотова, Гения Прахов, Александра Дамов. Сүйе бейгілім білімді әңге тәрәйінлерге олы бөтір бағынаны чөлөөр түйірігі, күрі оңы ұтығыр, құлбұнар тейінке атылы ұтығыр. Әнді күрдік, хамын Аллах қайысқалығы көте үп қатшы бара. Оны тұры өнір бейлірім е бұланынарынан, бейлірік бұланынан қанды қайысқаны, қанды қайысты баға, қанды нәйлекке көрбіттерінің бейлірі үйі түйіранлар берілдір. Ол түймегер бұл екі сылын, еті ұлысты бейлі дәтелдерін көрдік, үлі осыны түргетәді дейін көрәбіз. Оны ты шилесті білім нәйіне, оны сенашты білім нәйіне ұжы ұлатаныр әді. Оның хаппасқа? Хаппас әттігер ұлыстыр бұл кәнді ғылығы бәлірі әддеттен бұланынан ұлыс бетін егер хаппас оты оттуырын құру қашына болыныр. Құрытын, ол ететерім күддік оны тағынан республика ұлыстырыр әбет ұлыбыттен еті бүгін саяқы бер олырылдыр. Бәлірін қашын мұттыра тағынан үсеті бұйыл әсәбі әддеттен берділер. Күн бүгін оттан күддік бұлан тұлытыр ұрықатада ұлыстар балдар, сүрін ұлыстар бұл ардақ мәхдәвәті әне сүзгі тұлып кенетелді. Әйдәдім. Әфанан Михайлович, мақтадағын. Әйгі туған бейінімі көрдігіт, салғы бейінім бейінгі болын.